Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Туннэ Кун Кенешлэн нырысетӥ сессиез ужзэ азьланьтоз. Сыӵе пуктэт юнматӥз элькун парламентлэн президиумез. Та нырысетӥ сессилэн куинетӥ кенешонэз луэ ини. Азьвылаз кенешонын депутатъёс Кун Кенешлэсь тӧрозэ но ёзосэзнэтъёссэ юнматӥзы. Озьы ик элькун кивалтэтлэн тӧроезлы ӵектэм кандидатура понна дурбасьтэмзэс веразы. Туннэ солэн воштӥсьёсызлы ӵектэм кандидатураосъя мылкыдзэс вералозы. Соос пӧлысь уноез выль нимъёс. Асьсэ ужинтыосазы кельтыны дэмламын Удмуртилэн тӧроезлэн Москваын ужась представительствоеныз кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэсъясь Михаил Хомичез но коньдон ужпумъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Станислав Евдокимовез. Коми элькунлэн шоркараз ужзэ йылпумъяз Россиысь финн-угор калыкъёслэн куатетӥез ӧтчамзы. Солэн ужаз пыриськизы 43 улосъёсысь 200-лэсь уно делегатъёс. Съездэз йылпумъяса резолюция кутэмын. Финн-угор калык — бадӟым семья. Соин шумпотонъёс но, шугъяськонъёс но пӧртэмесь. Тросэз кылъёс интернетын ӧвӧл на. Соин ик резолюциын та ужпумез быдэстыны пуктэмын. Нимысьтыз саклык висъямын кадръёсты дасянлы. Соя нимысьтыз программа гожтозы. Анай кылъя учебникъёсты федерал перечене пыртонэз йылпумъяно. Делегатъёс финн-угор кылъёсын потӥсь телеадӟытонъёслы но радиоверанъёслы тросгес дыр висъяны кулэ шуизы. Со понна «Мир» каналэ вазиськыны чакламын. Со сяна, резолюцие пыртэмын на чеберлыко киужъёсты азинтыны бизнес-проектъёсын юрттон, этнотуризмез, этноспортэз азинтон ужпумъёс. Ваньзэ та ӵектон-дэмланъёсты Россиын но улосъёслэн кивалтэтъёсазы ыстозы. Арлыдоослэн нуналзы азьын, со арлы быдэ пусйиське 1-тӥ коньывуонэ. Тунсыко но тазалыкен эшъяськыса уло Ува ёросысь Кыйлуд гуртысь арлыдоос. Соос пыдпыдэз пыр эмъясько. Та амалэн тунсыкъясько. Выльмытэм ужзылэн та кутсконэз гинэ ай. Азьпалан киос, синъёс, пельёс ныр пыр тазалыксэс юнматыны кутскозы. Кызьы соос туннэ уло, Светлана Добрякова вералоз. Ува ёросысь Кыйлуд гуртысь тазалыкез утёнъя площадкаез нылпиос сяна песянайёс но туж яратӥзы ини. Татын арлыдоос таза улон сярысь верасько, тазалыксэс юнмато. Мы все заболеем, обращаемся к врачам, так ведь, да? Да. Вот. Но только 10% здоровья нашего зависит от органов здравоохранения. Нош 20 процентэз тазалыкмы вордӥськыку анай-атайлэн сётэмез, эшшо 20-ез котыр инкуазьлэсь, нош 50 процентэз таза улонлы дурбасьтэмлэсь, шуо ӧнерчиос. Римма Черемисских школаын биологи тодметэз нуиз, соку валеология тодон-валанъёс басьтӥз, нош азьпалан со удыс быдэсак улоназ пыриз. Солы луыса гуртысь песянайёс таза улонэн эшъясько. Таяз радэ валэктон уж ортчытэмын. Табере сюрес вылэ. Татын пыдкутчанэз одно кылёно. Пыдпыдэз ваньзэ мед шӧдоз. Йыр вылэ кӧжыен пуйы пононо. Сюрлы шонер мед возиськоз. Озьыен, азьлань. Нырысь валысь вӧсь луэм куараос кылӥсько. Нош собере... Ой, так прекрасно вообще. Сжались. Ух, ух, ух. Прекрасно. Малы песятайёс тупалады ӧвӧл шуыса юанмылы песянайёс серекъязы гинэ. Соос, пе, тазалыксэс уг чаклало, соин ик кема уг уло. Оло зэм, оло даур, но Кыйлудысь песянайёс рос-прос ик инкуазь пыр эмъяськыны басьтӥськемын. Ӵукна вазь ми вузьыса лыктӥськом татчы. И ӝытазе но кинлэн, это, времяез вань, тоже ортчиськом та площадкаетӥ. Сенсорной площадка, а мар-а со шуиське. Тазьы лыктӥськод ӵукна, пыдъёс вроде бы кыӵе ке. Как ортчиськод со площадкаез, пыдъёс асьсэос кошкыны кутско, бызьыны кутско, и, ну, кыӵе ке. Пыдъёс ӝуаны кутско. И, ну, всё равно кыӵе ке энергия луэ. Пыдпыдэз пыр кужым басьтэм сяна, песянайёс группа здоровья кылдытыса, ньыль ар талэсь азьло скандинав амалэн ветлыны кутскизы. Группа небольшая была, 10-12 человек, а сейчас уже очень многие жители села ходят с палками. Кто в любое время, в любых направлениях. Кто-то по дорожкам там ходит, вот, кто-то в лес уходит, кто-то в поле там уходит по дорожке в поле, но ходят с палками многие, кто вечером, кто утром, кто в обед, кому как удобно. И тоже это радует, что люди занимаются своим здоровьем. Таблеткаосын, уколъёсын, капельницаосын эмъяськыны туртоно ӧвӧл, астэ ачид йӧнатыны дышетскыны кулэ, шуо Кыйлудысь песянайёс. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арлыдоослэсь нуналзэс пусъе арлы быдэ мылысь-кыдысь пусъе Ижкарысь зоопарк но. Арня ӵоже пенсионеръёс отчы дунтэк ветлыны быгатозы. Зоопарке пырон понна пенси удостоверениез гинэ возьматоно. Мӧйыос понна зоопаркын ужасьёс трос тунсыкозэ дасязы. Арлыдоос понна таӵе ужрадъёс зоопарк нырысетӥ арзэ уг радъя, арлы быдэ маке но выльзэ малпаны тырше. Зоопарке лыктэмъёсты шулдырто крезьгуро коллективъёс. Арлыдоос яратоно кырӟанъёссэс тодазы вайыны но артистъёсын ӵош кырӟаны быгато. Зоопарке нырысьсэ вуэмъёс понна экскурсиос радъяськыло. Таӵе ужрадъёс арня пумозь кыстӥськозы. Россиын пиосты ожгар службае басьтон вакыт кутскиз. Сӥзьыл призыв куинь толэзь кыстӥськоз Выль арозь. Со улсын призывъя но эмкомиссиосты трос егитъёс ортчозы, но ожгар частьёсы ваньмыз ик уз кошке. Ӧнерчиос верамъя, одӥгъёсыз тазалыксыя уг тупало, мукетъёсызлэн отсрочказы вань. Туэ сӥзьыл армие кошкемъёс понна служба ортчон дыр уз воштӥськы, соос одӥг ар ӵоже служба нуозы. Ӧнерчиос чакламъя, служба нуон дырез йылэтон ожгар ӧнерчиосты дасянэн герӟаськем ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны уз юртты. Ожгар техника но тӥрлык ялан воштӥське. Соосты уже кутыны рос-прос дышетскыны кык-куинь ар но уз тырмы. Соин ик контракт амалэн служба нуыны мылкыд карисьёсты кысконлы бадӟым саклык висъяськоз. Туннэ Удмурт йӧскалык театрын бадӟым классъёсын дышетскисьёс понна театр искусствоя нуналъёс кутскозы. Со улсын чаклам спектакльёс 27-тӥ коньывуонозь кыстӥськозы. Бадӟым классъёсын дышетскись пиналъёс понна фестиваль арлы быдэ радъяськылэ. Театрлы вань мае возьматыны. «Отцы и дети», «Недоросль», «Капитанская дочка», «Ревизор» спектакльёс, кылсярысь, школа программае но пыро. Фестиваль пиналъёслы та произведениосты мургес тодыны, соин артэ театр искусствоез валаны юрттэ, шуо ӧнерчиос. Фестиваль программае пыртэмын озьы ик «Алые паруса» спектакль но. Со сцена вылын та нуналъёсы гинэ нырысьсэ возьматэмын. Усто эктӥсьёсты утчало Моко но Чулимчи. Пиналъёслы сӥзем «Шудон корка» телеадӟытон нылпи садъёс пӧлын «Эктӥськом» вожвылъяськон ялэ. Отчы пыриськыны быгато вань мылкыд карись нылпи садъёс. Покчиос удмурт калык эктонъёсты возьматыны кулэ. Ар ӵоже учкисьёс куара сётыса быръёзы устоосыз пӧлысь устооссэ. Вормисез тодомы вуоно арын куартолэзь пумын. Пыдыныды тазьы, марым каре, топать-тэ, ява. Тӥни, вот. Зура черкогуртысь нырысетӥ нылпи садысь ньыль аресъем покчиос туж ярато эктыны. Укатаек удмурт гуръёсты кыло ке, пукемзы уг луы ни, шуо визьнодасьёссы. Соин ик «Эктӥськом» вожвылъяськон сярысь тодэмзы бере, одно ик пыриськыны малпазы. Укатаек шумпотӥзы анай-атайёссы. Родительёсмы группаын каждый собраниын верало, тросгес удмурт сямен мадиське, пиналъёс мед кылозы удмурт языкез, песня но дышетыны косӥзы, и танецъёс но, соин ик костюмъёс но вуром шуизы пиналъёссылы асьсэос ик родительёс. Соин ик мылкыд вань участвовать тэн. Конкурсэ пыриськон понна мылкыд сяна удмурт калык эктонъёсты тодоно, удмурт кылын аслыныд тодматон верано, анкета гожтоно. Сое шедьтыны луоз «Шудон корка» группалэн бамысьтыз. Соос медам но вераське ке удмурт кылын, но соос тодозы, ми удмурт эктонэз эктӥськом шуса, удмурт дӥськутэн соос луозы. Удмурт калык эктонысь пӧртэм движениоссэ тӥни дышетӥсьёссылы но сое утчано луоз, тодоно луоз. Нырысетӥ турлэн куронъёсызъя покчиос удмурт эктонъёсты быдэстозы, нош кыкетӥяз ас мылкыдзыя быръёзы. Ижкарысь 195-тӥ нылпи садысь покчиос финалэ потӥзы ни. Кылем арня куспын учкисьёс 1118 куара соос понна сётӥзы. Усто эктӥсь нылпи сад нимез басьтон понна соослы Выль ар бере нош ик выль эктон адӟытоно луоз. Татьяна Трофимова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськыны куронъёсты кутон дыр азьланьтӥське. Озьы пуктӥзы конкурсэз радъясьёс. Тодады вайтом, та дыр 30-тӥ куарусёнэ йылпумъяськыны кулэ вал ини. Но ёросъёслэн куремзыя сое эшшо одӥг арнялы кузьгес каризы. Заявкаосты 7-тӥ коньывуонозь кутыны чакламын. Шӧдскымон воштонъёс пыртэмын вормисьёсты быръён амалэ но. Нырысь ик пусъёно: «Элькуновидение» табере кырӟасьёслэн конкурссы. Соос куинь полэс дунъян пыр ортчозы. Нырысетӥез быръён люкет радъяськоз 8-тӥ коньывуонэ. Со пыр потэм кырӟасьёс 21-тӥ коньывуонэ быгатонлыкъёссэс «Аксион» культурая дворецлэн сценаез вылын возьматозы. Отын соосты дунъялозы ёросъёслэн но каръёслэн оскем муртъёссы. Соослэсь тужгес трос баллъёссэс люкам кырӟасьёс пыриськозы йылпумъян люкетэ. Дышем сямъя со ортчоз «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз 4-тӥ шуркынмонэ. Вормисез быръёз нимысьтыз кылдытэм профессиональной жюри. Тужгес трос СМС-куараосты люкам кырӟась учкисьёслэсь кузьымзэс басьтоз. Выль арня тунсыко но пайдалыко иворъёсын гинэ пусйымон мед луоз. Учке милемыз котькуд ӵукна но ӝытазе. Ӟеч луэ.